علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Дерригаш дена, са шоай даьй-даьй бий, царел дена, хьо кхоачара ва-кх царна. Хьа царел кхоачара ба-кх уж. Биологически цар уж бале а дена, хьо вий, всю жизнь дена история оставишься. Царна хьийха. Уж дена, хьа дена, хьа из я хьона из, хьа лард я хьона из. Доккха да хьона, цунна чӀоагӀа доккхал де деза. Доккха, доккхал да из. АллахӀ дикадар долда. Бекхан боху. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Шу тхо ролтах юс.